Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, qhov uas puag ta kuv hais rau nej na, hais tias tuaj nrog txiv nkawd tu hlab qos do ces yog qhov no na yom. Nkawd kuj khawb tau ntau ntau li no tas zog coj los ua pawg li no yom. Ces tuaj nrog nkawd tu hlab na, yuav au nkawd ib qho me nyuam coj mus cog thiab no ces tuaj nrog nkawd tu hlab yom. Ces cov maum ces kuj tau tsis tshua ntau cuag cov me nyuam na. Nim no qhov chaw khawb ces yog khawb saum no los na yom, kuj tsis ntau pes tsawg. Khawb tau ib tuaj ntawm coj mus muag, khawb tag qhov zoo zoo thiab cov maum loj loj lawm tshuav cov tsis tshua zoo pes tsawg lawm xwb. Ces kuj khawb tau no ntau li no los rau hauv tiaj no na. Ces tseem tshuav ib koog nyob pem toj puag pem tab sis nyob qhov no thaij tsis pom lawm. Nim no tshuav ib koog nyob pem tab sis tshuav qhov tsawg xwb yom. Ces kuj khawb tau cov ntau thauj tag ib tsheb coj mus muag thiab tshuav cov no na. Kuj tshuav ntau tas zog cov me nyuam no na. No kuj yog kuv txiv, pem kuj yog tus muam, pem kuj yog kuv niam, tus no kuj yog kuv poj niam thiab. Hnub no kuj tuaj nrog txiv nkawd tu ib hnub yom. Ces cov me nyuam kuj yog tau ntau li no thiab na, kuj ntau tas zog thiab na. Txog cog no ces thiaj yeej txaus cog na yom, tab sis ho yuav muab ib nrab tu muag thiab. Ces nim no xaiv cov me me aiv cog, luaj qe av cog xwb na. Tej zaum kuj tau tsis ntau npaum cas thiab, yog xaiv cov me me cog xwb lwm ntawd kuj muag tag thiab na yom. Kuj yog tau npaum li no thiab na. Tsis paub seb nyob rau nej teb chaws nej puas cog na, peb nyob teb chaws no peb nyuam qhuav cog xyoo no thiab yom. Kuj tsis muaj ntau cog thiab, nyuam qhuav cog xyoo no xwb, thaum lawv noob ntawm lawv xyoo tas no los ces qhuav yuav cog xyoo no xwb na. Ces kuj tseg cov lub no coj mus ua noob na yom. Cov no kuj loj zog los, luaj koj no los. Nyob zoo no na, soj qab taug lw saib mus seb peb uas no tu tag seb tau pes tsawg hnab ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsis tau paub tias tau tsawg hnab li na yom. Ntawm no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, tuaj nrog niam thiab txiv nkawd tu tu ib hnub ces yuav luag tag pawg me na, tab sis tag yom, tau muaj li ob plaub rau hnab ntawd, no yog 19 hnab, tau muaj cuaj hnab ntawd xwb na, tu nyuab tas tas li thiab na. Hais txog cov qos do na, ces tuaj nrog nkawd tu tu ib hnub no ces twb tsis tag pawg li no. Loj no mas xyov txog hnub ntxiv na, txog loj tau tsuas tu ob hnub thiab yom. Peb hnub txog thaum uas tu du lug cov me cov loj no es thaum thauj pem tsev thauj coj mus muag ntawd seb yuav tau pes tsawg hnab tiag tiag na. Kuj yog tseem tshuav cov loj no tsis tau pib li, cov me los ho tsis tau tiav li thiab na, tseem tshuav pawg no na. Tag kis no ib pawg loj loj tab sis muab tu tas ces tshuav li no xwb yom. Ces tsaus ntuj lawm kuj yuav los mus vaj muab nyuj thiab ces yuav mus tsev thiab pub qaib pub tim liaj na. Kuj yog tias los mus tsev yom, peb ua liaj ua teb nyob rau pem toj siab no xwb tsoom phooj ywg sawv daws, nyob deb deb kawg nkaus na. Tau npaum li no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, laib tsis ntau thiab. Hais txog cov me nyuam xwb ces kuj tau 10 hnab ntau no yom. Ntxiv rau tsheb uas nkawd thauj pais tas no ces kuj yog 23 24 hnab me nyuam na. Ho hnav cov maum loj loj ntxiv ces nyaj yuav laib li thaj tsam 30 tawm hnab xyoo no xwb na. Nyob zoo dua thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Yav nim no rov qab tuaj nrog kuv txiv nkawd xa qos na, xa txiv nkawd cov qos do na yom. Ces kuj yog tias khawb tas dawj tas cov me nyuam lawm yom. Tshuav cov maum uas li qhov kuv thaij ua ntej ntawd peb tsis tau dawj na, lawv ncua tsis yuav ces peb muab cov me nyuam tu tiav tas ces mus xa puag tom tod los rau ntawm tsheb no yom, tsav tsheb tuaj tso qhov no, tsav tsheb tuaj tso qhov no ces uas mus xa puag tom teb los yom. Xa puag tom teb coj los tso ua pawg li no na ces ib me pliag yuav thauj mus yom. Ces peb xa deb deb heev thiab na, kuj tsis deb npaum cas thiab tab sis mas xab maim no cov nyuag hluas no tub tub nkeeg ces muab hais los yeej yog deb yom. Vim tias xa li nim no thaj tsam 100 tawm me me mev ntawd, 100 tawm mev ntawd los yom. Ces xa los rau tsheb thauj yuav thauj pem puag tim cov tsev uas nej pom tias, ces dhau qhov ntawd thauj coj mus cia rau tim twg lawm yuav mam xa rau. Ua tej kev toj siab haib tiag tiag na, xuas tes tho thiab khawb rau dig ces nqis hav tiag tiag na. Phab no puag nrad ces swb swb xwb, ncaj ncaj qhov no puag nrad tho ntsuv rau puag tim na. No ne ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tuaj nrog txiv nkawd xa qos, tus tom no kuj yog kuv txiv. Peb ev ib leeg ib hnab, ib leeg ib hnab no yom, kuv niam thiab tus muam nkawd ev ua ntej na. Ces no yog kuv txiv wb tuaj tom qab zog no yom. Vim rau qhov tias wb mus txog tod wb mus kho hnab, ntxiv hnab ces nkawd tuaj ntej ces nkawd ho twb los ua ntej ces wb ho lawv qab yom. Ces peb leeg ev ib hnab no hnyav tas zog thiab na. Ib hnab no kuj muaj 52 53 kis lus tas li xwb thiab na cov qos do no na. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, tsam no ces txog caij yuav tuaj thauj muag lawm ces tuaj thauj yom. Tag nrho yog tau 18 hnab lawm. Thauj tej kev no mas phem tiag tiag lauj. Ib pliag mas saib ntawd lauj, kev mas nqis hav tiag tiag thaub qab lauj. Swb swb yuav lauj. Cov no cov me nyuam yom, cov loj nyob. Ib hnab no 57 kis lus xwb. Thaum thauj ib tsheb ua ntej ntawd coj muag ces luj rau cov me nyuam me no ces ib hnab 50 tawm 50 tawm na. Nyob saum koj daim duab los. Nyiam lub khaub lig cua yog. Yeej tsom liab tsawv. Nyem los. No na, los pais lawm na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Kev ntxhab dhau ces tsis tau luag pais nab na, ces thaub qab xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Rau qhov tias kev phem phem li na, kev phem phem tas zog li no na. Kev ces ntxhab li ntxhab na, nqis li nqis hav phab no rau pob nrad lawm. Hnub ib ces thauj muaj rau xya hnab los ces los nab ces los txog qhov nram nrad ces swb haib haib lauj, kev nqis hav dhau na. No na, nce toj tiag tiag li na. Tsheb ces thaub qab los li no xwb na, vim rau qhov tias los nab ces swb haib haib xwb na yom. Ces nim no nws nqis hav dhau ces thiaj li thaub qab li no xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Vim rau qhov tias los nab txaus ntshai heev lawm ces thiaj tau thaub qab li no los xwb na. Kev mas nqis hav thiab kev phem tiag tiag li na.